lepas nih si burung elang nih, kasihan dia. Semoga aja bisa nyampe daratan kamu bro. Hujan lagi ya. Jauh sekali daratan, lagi jauh itu. Bisa nggak ya sana nanti? Ya lihat terus nih ya, coba mau tak lepas nih si burung alap-alap. Oke, jauh sekali. Oke, selamat bro. Wih, itu dia lari dia.